Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Sima Tawil. Batang berita malam tu. Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg nerima penemuai basa ari Persekutuan Perkumpulan Wanita Sarawak, PPWS, di Wisma Bapa Malaysia Kuching kena Hari Lima. Penatai PPWS diulu ke ACWW Area President for Southeast Asia and the Far East Nurjanah Razali. Mai dirandau media nangkan ke nya Nurjanah madah, tuju penemuai basa sida dikena madah ngagai Premier Sarawak bekaul 13 Associated Country Women of the World ACWW Area Conference for Southeast Asia and the Far East ke diatur kena 4 nyentuk 6 Julai 2022. Actually, I would like to inform here that the Sarawak Federation of Women Institute ataupun dalam bahasa Malaysia is PPWS, singkatnya Persekutuan Perkumpulan Wanita Sarawak, akan menghostkan ataupun akan menganjurkan persidangan tuan rumah lah. Sebagai tuan rumah untuk persidangan antarabangsa, persidangan area Southeast Asia and the Far East pada 4 hingga 6 hari bulan di Kuching dan kali ini kita akan ini merupakan area conference yang kelima for SFWI to host dan Nerang ngau nyemetak ko Nurjanah, gempuru nya ila dekat digulu 103 buah organisasyen antarabangsa ngau ari luar Sarawak yang kaum 73 organisasyen ari Sarawak Empu yang megak madah gempuru nya dekat dipenyadi Menteri Pemansang Raban Indu Nembiak Mit ngau Pengelantang Mensia Mayuh Datuk Seri Fatimah Abdullah. Bab perkara bukai, Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg udah berjadi ke Masjid Darul Naim Kampung Lintang Kuching kena hari Lima. Seninja datai bak masjidnya, ia diterang ke Chairman Masjid Darul Naim Abang Asri Abang Arifin berkawal ngau perujiak ngagak masjidnya. Dikena ngelai pengawak berjadi masjid, ia nyain flag digital Masjid Darul Naim sebedau ngemata ke pengawal nyuak ke bangunan masjid ari Chairman Komiti ngaga projek Masjid Baru Kampung Lintang ngagai Upis Pengarap Islam Jaya Sarawak. Projek ngaga masjid ke berungkus 9 juta ringgitnya berengkah 14 Disember 2018 datai ari belanja Perintah Sarawak kelimpah bela nerima pemeri ari Mensia Mayuh Kebukai. Bak berita nangkan ketu, pengawal ngatur program Agrovest Sarawak 2022 seriri ngau julu ati Perintah Sarawak. Menteri Bertanam Betupi Moden Pemansang Kandang Menua Menred Sarawak Dato Seri Dr. Stephen Rundi Utom madah inisiatifnya tahu benar nyungkak sektor bertanam betupi nyadi moden agi di negeri tu. Aku ia Institut Pemansiak ngau Pemansang Bertanam Betupi Malaysia Mardi udah mujur benar berjalai ke pengawal mansiak ngau ngemansang ke sektor bertanam betupi ti dikerja ngau macam bengkah teknologi. Kejayaan Mardi ini memang kita tidak nafikan kerana mereka telah pun banyak mengeluarkan atau menghasilkan teknologi-teknologi baru untuk kita memastikan pembangunan pertanian di negara ini sentiasa dapat kita bangunkan. Jadi kita rasa teknologi dan inovasi ini didapati dapat kita pindah. We can actually transfer, knowledge transfer, technology transfer. Saya pasti Mardi mempunyai lebih banyak lagi teknologi-teknologi lain yang akan boleh dikongsikan, yang akan dihebahkan kepada kita semua dengan sedikit masa lagi dalam berbentuk public good yang dan teknologi ini boleh diguna pakai oleh petani-petani yang ingin menggunakannya untuk mempertingkatkan potensi your productivity dan sebagainya. Ia berjaku menyinyap maya pengerami menjadi ke program Agro Invest Sarawak 2022 di Kuching kena hari Lima. Nambah ke jaku ia Dato' Seri Dato' Rundi Mada keterubah ia tahun tu. Agro Invest mai teknologi guna mensia mayuh iya nya teknologi ke diberi enggau enda bebayar tauka cas enda kelalu besai. Kelimpah ari nya, ba pengerami nya iya ngemataka tiga bengkah pengawa besilih sempekat MOA antara Mardi enggau Wetrade Resources Superfood Biotech Sendirian Berhad enggau Pro-K Toy Yip Sendirian Berhad. Maya nya mega Mardi besilih sempeka pemereti ati MOU enggau Universiti Malaysia Sarawak Unimas. Agroinvest ke diatur nya mujur matak 100 iku penyereta ari mayuh kompeni orang dagang enggau sida ti ngemeranka industri ke sebaka. Berita udah tu, Turu Ekonomi Gagasan Anak Sarawak Tegas diatu udah dipadu nyadi pengatur pengawa ari program My Startup di Sarawak. Menteri Sains, Teknologi enggau Inovasyen Malaysia, Datuk Seri Doktor Adham Baba madah, tu dikena nyukung pemansang ekosistem ke digaga nengeri tu ba tuju bejadika juluk ati nyadi sebagi ari 20 ekosistem startup pemadu manah di dunya manggai taun 2030. Bepun ari pekara nya siti sempekat pemereti ati MOU udah disain Tegas enggau Cradle. Kelimpah ari nya program Upskilling for Deep Tech and Future Skills ari Cradle Sendirian Berhad mega deka dilempai ngagai Tegas. Usaha dan inisiatif MOSTI tidak hanya terhenti di situ. Bagi menampung permintaan tinggi terhadap keperluan pekerja berkemahiran tinggi dalam bidang teknologi ekosistem startup Malaysia, saya ingin mengambil kesempatan ini untuk memaklumkan bahawa program Upskilling for, ini tema dia, Deep Tech and Future Skill di bawah Cradle juga kita berikan kepada Tegas untuk bantu supaya kita boleh develop pemain-pemain industri deep tech future skill. Skill yang belum nampak lagi kita dah nak beri. Ini kita mesti buat bersama Tegas Digital Village. Iya bejaku munyi nya maya bejadika My Startup Roadshow renggat keempat di Tegas Digital Village kena Hari Empat. Ba program nya mega MOU bela disain Cradle Sendirian Berhad enggau Malaysia Debt Ventures Berhad, MDV, pengawa besilih MOU antara Opis Menteri Sains, Teknologi enggau Inovasyen MOSTI nengah Cradle enggau kompeni GK Aqua Sendirian Berhad nyengkaum MOU Tegas enggau Aerodyne, Tegas enggau Taylor's University sereta Tegas enggau Universiti Tun Hussein Onn Malaysia. Bela datai ba program nya, Sapit Menteri Pengeraja Asal enggau Pemansang Mengeri ke mega Chairman Tegas, Datuk Len Talib Salleh, Sapit Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Dua ke mega Tukang Wang Tegas, Dato Snowdan Lawan, Opis Menteri Kuasa enggau Pengelikun Rampa Menua, iya ke mega kaban Komiti Pemegai Tanggung Pengawa Tegas, Doktor Hazlan Abang Hipni, Tuai Sekretari Opis Menteri Sains enggau Inovasyen, Dato Zainal Abidin Abu Hassan, Sapit Sekretari Perintah Sarawak, Operasyen, Datu Doktor Sabariah Putit enggau Pemangku Tuai Pegawai Eksekutif Kumpulan Cradle Sendirian Berhad, Norman Matthew Van Cake. Agi nampung isi berita. Program ngatur kus raban pengatur penusah enda disadang, CHAT, beguna dikena mai mensia mayuh nemu nama pengawa patut digaga nyema bisi penusah enda disadang nyadi. Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak, Dato Snowdan Lawan madah penemu nya patut dikembuan sebedau opis bekaul datai. Kemalangan ataupun bencana tu, accident tu can happen anytime, bila-bila masa. Nadai orang minta tu terjadi betul tak? Rumah terbakar ka, tanah runtuh ka, kena serang baya ka, pantuk ular ka, nadai orang minta semua tu. Ha siti lagi accident suah terjadi sida. Apabila accident berlaku di jalan raya, what do you do? Enti contoh iya, kita empu terlibat dalam kemalangan nya, ahli keluarga kita, kita terlibat tang uhh bala nuan tadi tersepit ke apat nuan agi ok nama tadi adu ti. Tauka kita meda orang accident, pabila orang accident kita kani kita tu, kita meda lipas aja oh nya accident nadai ngachau meh lepas aja. Ataupun. Kita turun nulung. Ia berjaku munyinya maya pengerami nutup program Border Chat di Dewan Sri Pantu Sri Aman kena rimpat. Kus kediatur Unit Pengelikun Ngau Penerit Adat Sarawak UKPS nya digulu 188 ikut penyerta. Dato' Snowdan ke Kaban Kunsil Negeri Adun Balai Lingin ngelalau sidak ke udah dilempai ke tanggung pengawal berjalai ke pengawal diri ngau mana. Perebangunnya, ia bisi nyuak ke voucher bantu ngepan sekolah ngagai 62 ekonomi hari tujuh buah sekolah primary TDRI ke Kepala Pengajar Sidak. Keserat tu berita di Serikai. Kaban Kunsil Negeri Ado Report Dato' Sri Huang Tiong Si. Udah datang ngabas beruji ngagak jalai belakin ngau jalai semin bak enam bengkah endur kena ke hari tiga tu tadi. Tu yang kaum jalai Sun Hun, jalai Mi Ming, jalai Mi Ming, jalai Kuang Ming, jalai Lang Tiang ngau jalai Sing Ming. Dato' Sri Huang nangkan kenyak mada perujiannya ukai semina ngelantang ke peranak genturung pendiau dia tang mega ngelantang ke sidak ke berkebun ati belak nengah jalainya. Ia mega mada tajak udah mai perujian ngemanah ke jalai benung diadu ke tang agi mayu jalai tungak ke menuanya patut diadu tau ke dikemanah ke engau lengkas. Nak dulu edisi malam bergulai aku Siman Tawil. Berita kecil lagi tahu daripada dengan semua laman media UKAS. Engkau berportal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. UKAS #berkongsi penerang keamat. Selamat malam.